Azul fell-awen, mazal-aɣ akka ur d-nettawi udmawen si tmurt taqbaylit wala iqbayliyen yettidiren di berra, i wakken ad nwali acu yakk ixeddmen, gar-asen ass-agi ad nruḥ alamma d Adrar n Fad di tama n Bgayet, dinna yettidir yiwen n ilemẓi issewhamen, acku yesɛa aṭas n wudmawen, yesɛa udem n umaru, yettaru idlisen, yesɛa udem uneɣmas, yettaru deg yiɣmisen n teqbaylit, neɣ s tezwawt akken yeqqar, daɣen yesɛa udem n umẓawan, acku akka tura yesnulfa-d sin iḍebsiyen, yiwen melmi kan i d-yeffeɣ, ad nawi fell-as ameslay tura kan. Ad s-iniɣ i Mhenni Xalifi, azul fell-ak. Azul a Dda Racid, azul i wigad i d-iṭṭafaren taqsemmut. Tanemmirt a Mhenni, acḥal ayagi ssarameɣ ad k-d-xedmeɣ tadiwinit, maca atan ttawilat waqila diri-ten akka tuqqna ɣer tmurt, mačči d tin yelhan, ad tt-nexdem kan akkaki. Nekkini si tama-w akkaki s uselkim, ma d keččini s wallal-agi n tilifun. Ihi, aseqsi amezwaru, wid tid ɣ-d-ittwalin, ahat bɣan ad ẓren d anwa-t Mhenni Xalifi. Mhenni Xalifi d yiwen ilemẓi, akken i d-tenniḍ, luleɣ deg Udrar n Fad, deg Ayt Smaɛel. Akka, ɛerḍeɣ qeddceɣ akka kra n, ɛerḍeɣ ad ḥuzaɣ aṭas n yiḥricen n tẓuri s umata, tira, ccna, akked tinneɣmest, ayen ɛnan akka taɣamsa. Daɣen n tmeɣnist, nexdem timeɣnest s wudem akken nezmer. Axaṭer, acku akken neqqar nekni, nekni tḥuza taluft aṭas seg wid tḥuza taluft seg iɣerfan, seg yigduden n umaḍal. Neɛreḍ nxeddem akka kra n tfekka n iqeddicen s wayes ara nesseḥbiber fell-aneɣ, f tudert-nneɣ, f tmagit, f wayla-nneɣ s umata, f yidles. Akka ihi, teslam-d, Mhenni Xalifi, di tazwara d amyaru, acku yura mačči d yiwen neɣ sin n yidlisen, ama d tullisin, ama d ungalen. Akken daɣen d aneɣmas gar imezwura i d-yettarun aṭas deg uɣmis, ladɣa aɣmis n Yimaziɣen, d acḥal d iseggasen-agi i yella tura, akked Tiɣremt, u daɣen di taggara d amẓawan, acku d amedyaz, yettaru tizlatin, u icennu tizlatin, yesɛa akka tura sin iḍebsiyen, yiwen yeffɣen di 2015, wayeḍ tura melmi kan i d-yeffeɣ, isem-is Adrar n Fad, ɣad nawi fell-as ass-agi, d netta ay yilin d asentel n tedwilt-agi yid-s. Imi newwi-d awal ɣef uẓawan, a wi yufan, Mhenni Xalifi, ad nsel d acu i d aḥulfu i tḥulfuḍ s tmettant n unaẓur-nneɣ ameqqran Yidir. Nesliɣ-d fell-as ussan-a s yiwen umagrad i d-nessufeɣ deg uɣmis Imaziɣen. Yidir, ayen i d-nenna, teẓriḍ amek, d yiwen i yessawḍen aẓawan-nneɣ, nezmer ad nini, d amezwaru i yessawḍen aẓawan-nneɣ i umaḍal merra s kra n wawalen, akken n teqbaylit, n tezwawt, yessaweḍ, am wakken ahat llan kra n yigduden neɣ n iɣerfan deg umaḍal, ur ḥsin ara ma llan Izwawen da i Tmazɣa, s Yidir nettwassen, wa d ameslay akka kan, wama daɣen Yidir d yiwen i yennuɣen, ilaq ad t-id-nini. Ɣas ulamma tizlit-nni tamḥaddit, acku nekkini si zik ḥemmleɣ icennayen imḥaddiyen. Si zik jebbden-iyi wigad-nni i d-iqqaren tidet ɣef lbaṭel iḍerrun, ɣef yakk iɣerfan, mačči ala nekkni s Imaziɣen neɣ s Izwawen. D acu, ḥemmleɣ anaẓur-nni i d-iqqaren tidet i yettilin d lemri n unaẓur. Acku anaẓur, meḥsub, acuɣer i d-qqaren anaẓur d lemri n ugdud, lemri n ugdud? Acuɣer i d-qqaren akka? Acku agdud mi ara iwali anaẓur, ayen as-d-inna, ayen iwala deg-s, d ayen ara iẓer. Ɣef waya, ma yella anaẓur yemdel allen-is, yedderɣel ɣef wayen iḍerrun, ula d agdud, wigad i t-iṭṭafaren, ad dderɣlen. Yidir, ilaq ad nini d ayen i d-nenna deg umagrad-nni, yecna mliḥ tizlit-nni tamḥaddit, ɣas ma yella mačči s wudem akka aqesḥan, ma nezmer ad nini aquran. D acu, s isefra, wigad i s-ifan isefra, gar-asen Dda Muḥemmed d wiyaḍ, yecna-ten, meḥsub yeddem tamasit, i wakken ad ten-yecnu, ad ten-yessiweḍ i umaḍal. Annect-nni mačči kra n drus. Ilaq ad nesteɛref yes, mi ara nwali d acu icennu, Tamurt Umaziɣ, aṭas, taggara-agi daɣen, acḥal tura, akken sin igiman zemreɣ u kraḍ, 2013, yuɣal-d s tezlit-nni tumaynut, anda i d-yiwi tizlit-nni Adrar-inu, ɣas d akal, ay akal imeɣban, akken s-iqqar akken, ḥemmleɣ-k ay adrar-inu, ɣas d aẓru, tura akka yewɛer ad d-mmektiɣ imeslayen. D acu, Yidir icudd, yenṭeḍ si zik ɣer yiẓuran, ɣer tmurt tazwawt, ulamma tamsertit, ilaq ad t-id-nini, tewɛer akka yiwen, mi ara yettidir gar yidelsan nniḍen, deg umkan nniḍen, mačči deg wakal-is. D acu, ilaq ad nesteɛref s wayen ixdem si tama n tmeḥaddit, iseggasen-nni n 70, 80, yettawi-d, iḥbes akken azal n 10 iseggasen deg umecwar-is. D acu, yal mi ara d-yuɣal, ad aɣ-d-issawki s kra, ad aɣ-d-yini kra. D yes, iberrez-d abeɛd s uẓawan-nni acebḥan, acku Yidir ixeddem mliḥ aẓawan, yettgerriz-it. Daɣen, yewwi-d, yenced wigad ixeddmen asefru akken iwata, yessemlal aẓawan d usefru, yessaweḍ tizlit-nneɣ ɣer ukuẓ n tɣemmar n umaḍal. D annect-a, nessaram, akken neqqar nekkni adigen di talwit. Nebɣa awi-d ukan, lemmer zun ad lalen Yidirat nniḍen sya ɣer zdat, i wakken ad ssiwḍen tizlit-nneɣ akken i daɣen mbaɛid. Acku Yidir, ɣas ixeddem tizlit-nni, qqaren-as la world music, meḥsub tizlit-nni n umaḍal, d acu, s wansayen-nni izwawen, meḥsub, ma yella nger tamawt, dima yesseqdac lɣiḍa-nni, neɣ ma nezmer ad nini tajawaqt-nni tazwawt, tajawaqt n umeksa azwaw, yessaweḍ yessissen aẓawan-nneɣ. Mačči almi d-newwi tabaṭrit-nni akkit akkit, lameɛna netta yewwi-d, yesseqdec kan kra n wallalen ansayanen, yessaweḍ tizlit-nneɣ ɣer umaḍal. Hata, ayen ara d-iniɣ, bɣiɣ kan nessaram ad yili d amedya i yilmeẓyen. Ma zemreɣ, wamma tamettant tegguni-yaɣ akkit, ma nezmer ad d-nini Yidir acu ad d-iniɣ akka deg sin wawalen, nessaram-as ad igen di talwit, tajmilt-is tameqqrant, mačči alamma tura kan ara s-nerr neɣ iḍelli, aṭas i yecnan tuɣac-is, mazal aṭas i yecnun tuɣac-is. D acu, tajmilt tameqqrant ahat, ma yella kemmlen ilemẓiyen, walan Idir d amedya-nneɣ, d amedya n tezlit s umata n uẓawan akked tezlit n usuter. Tanemmirt. Twalam, ay atmaten d tiyessetmatin, wigad aɣ-d-yettwalin, acimi i bɣiɣ, nebɣa tikkelt-a ad d-awiɣ Mhenni Xalifi, acku akken i qqaren s tefransist, il conjugue bien le verbe kabyle, yessefti akken iwata awal n teqbaylit n tezwawt. Twalam imeslayen i d-yefka ɣef Yidir, d imeslayen yekkaten ɣef wul, awal tenna-d, tekka-d deg-s a Mhenni, tigejda n tezlit tamḥaddit, gar imezwura, ladɣa netta d Ǧamal Ɛellam i yemmuten amayen sin iseggasen aya, iɣsan-nsen di talwit, ǧǧan-d agerruj i tezlit taqbaylit tazwawt tamḥaddit. Tura, tamḥaddit akked tatrart daɣen. Aseqsi i d-iteddun tura, nruḥ srid uḍebsi-agi amaynut, keččini nezmer ad nẓer, tekkiḍ-d deg ubrid-agi, inaẓuren-agi imeqqranen i ɣ-yeǧǧan, aḍebsi-agi aneggaru, Adrar n Fad, d win i iɛeǧben mliḥ mliḥ, sliɣ-as i ubruyen, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ d acu i yellan deg-s s umata, acku tura ma d-hedreḍ fell-as, ad nruḥ kan nefren-awen-d setta n tezlatin, ibruyen, ad nawi ameslay fell-asent yiwet yiwet. Tazwara, d acu, s umata kan akkaki, ɣef wacu i d-ihedder Mhenni uḍebsi-agi-inek, Adrar n Fad? Tura send ad d-mmeslayeɣ ɣef uḍebsi aneggaru, zemreɣ ad d-iniɣ, nekk xedmeɣ yakan yiwen, tura 2015, 2015, akked, cniɣ akka akked kra n yimdukkal, gar-asen Dda Lmulud Zeddak, yeqbel ad xedmeɣ yid-s amsin, un duo. Yella daɣen Ɛebdelɣani Wali, d mmi-s n taddart-iw, cniɣ yid-s yiwet tezlit akken, taẓmi. Nekk si zik ḥemmleɣ ccna, si zik segmi lliɣ d agrud, ḥemmleɣ ccna, cennuɣ, daɣen ṭṭafareɣ wigad iṭṭafaren ccna. Mačči kan cennuɣ i yiman-iw, d acu daɣen ɛerḍeɣ ad ttḥessiseɣ i wigad iṭṭafaren, i wigad icennun, wigad isqerdicen awal, abeɛda akken i d-nniɣ, wigad icennun tizlit tamḥaddit, s waṭas wigad-nni. Ma yella d aneggaru-ya, win i d-atan yeffeɣ-d ussan-a kan, s umata taḥawact akka, mačči aṭas ay nebɣa ad d-nini, maca mačči d ayen nezmer ad d-nini deg uḍebsi n ccna, deg uḍebsi n tezlatin. Nniɣ-d akka, ma tebɣiḍ ad d-meslayeɣ ɣef tezlit tamezwarut, amedya Tamɣart d umɣar. Deg-s sqerdceɣ akka kra isental imiranen, abeɛda ayen yeɛnan tallit amek tuɣal akka tura, d wamek kra n uḥric akka di tmetti, nezmer ad d-nini yetɛedda ɣef wazal umɣar. Aql-aɣ nettwali amek temmug akka, amek temmug tuddsa timettit tamirant tura. Nettwali nekkni si zik ilaq ad t-id-nini, amɣar d winna i ifersen, tura ad testeqsiḍ a mmi-s n wass-a neɣ agrud, ad k-d-yini, ad iwali jeddi-s neɣ sidi-s neɣ ad t-iwali d amedya, am akken d tamkarḍit, am akken dima amɣar si zik yesɛa azal, akken yebɣu yili, d netta i d-ifersen abrid i twacult. Si zik nekkni amɣar yesɛa azal i twacult-nneɣ, dɣa cniɣ, acuɣer i cniɣ akkenni? Deg-s am akken, deg-s aṭas iḥulfan, dɣa ula d ccna cniɣ-tt s waṭas iḥulfan, acku ttwaliɣ akka amek tella, amek, nniɣ-d, amek yuɣal kra uḥric n tmetti. Mačči akk, lameɛna kra uḥric, daɣen si tama, wagi d yiwet n tama kan, tagi d yiwet, si tama nniḍen, mi ara nwali, daɣen kecmeɣ deg uxemmem n umɣar-nni d temɣart. Kecmeɣ deg uxemmem-nsen, amek s wudem akka afelsafi, neɣ s wudem, mačči, nezmer ad nini, agaman. Mi ara yili umɣar, akka d amɣar, ad d-ittmuqul, ad d-ittmektay ansi d-iɛedda, ad iwali ziɣ yella d ilemẓi, maca tura yuɣal d amɣar. Tzemreḍ akka, lḥaṣul d wagi n tudert, tzemreḍ ad testeqsiḍ amɣar n 90 iseggasen, ad s-tiniḍ ma yella tḥulfaḍ am akken teddreḍ 90 iseggasen, ad k-d-yini uhu, ad k-d-yini am akken ḥulfaɣ am akken ur ddireɣ ara. Lḥaṣul tagi d tunẓirt n wakud, c'est l'énigme du temps. Am akken akka i tebna tudert, ɣas dder fi agim, ɣas dder, ur ẓriɣ ara, tasut, lqern, iseggasen, d acu i ak-d-ittbin am akken ur teddireḍ ara. Dɣa dagi, wwiɣ-d amedya ɣef annect-nni, ama ɣef waddad umɣar, ama ɣef waddad n temɣart. Sin akin, akken i d-qqareɣ, akken i d-zureɣ, mmeslayeɣ-d ɣef wazal akka s umata n umɣar, deg-s zemreɣ ad d-iniɣ d ahuccu akka n tmetti, tilemẓit abeɛda, acku nettat deg-s i yella uttkal, deg-s i yella lettkal, deg-s i yella usirem i wakken ad tbeddel tilufa. I wi-d ukan amɣar, wi ufan amɣar, ad yeqqim s wazal-is d amɣar. Akka, a Mhenni, tanemmirt ɣef usegzi-agi n tezlit-agi, Tamɣart d umɣar. Iyyaw tura, ad nruḥ ad d-neslet abruy seg-s, teqqimet yid-neɣ ad d-nuɣal, Mhenni Xalifi. Ɣas iɛebber qbel, yewɛer ad yeqbel, ay tikru qabel. Akka, teslam-d Mhenni Xalifi, d tezlit tamezwarut ur nefren deg uḍebsi-agi amaynut-ines, win imu isemma Adrar n Fad. Tura, a wi yufan, nkemmel kan deg wass-agi, a gma Mhenni, ad d-tameḍ tis snat i wen-nextar, ki tesmaḍ-as Aɣilif-nneɣ. Ɣef wacu d-yettmeslay uɣilif-nneɣ, a Mhenni? Aɣilif-nneɣ iban-iyi-d, lemmer ad s-tiniḍ akka i wigad akka yukin d taluft-nneɣ, wigad isnuzgumen fell-as, ad sen-tiniḍ d acu d uɣilif-nneɣ, d acu-t akka uɣilif-nneɣ amiran, ad k-d-inin d aɣilif adelsan, d aɣilif anagiyan, identitaire, d aɣilif inmetti daɣen, acku teẓriḍ, walaɣ, ɣas keččini a Dda Racid teẓriḍ d acu i ɣ-yeḍran, amek teḍra i Tmazɣa, amek teḍra i tmurt n Yizwawen, amek teḍra i Uzwaw, i Umaziɣ s umata. Deg-s ɛerḍeɣ xedmeɣ-d akka taḥawact si tallit-nni taqburt, tallit-nni mi d-rzan akken Waɛraben, uɣaleɣ-d ɣer timunent, ma d-nini zun timunent n tmurt n Lezzayer, amek i inuḍeḥ Uqbayli Uzwaw ɣer taggara yur iɣli-t, uɣaleɣ-d daɣen ɣer ineẓruyen-nni n tefsut taberkant, mi d-bedden akken, mi d-ibedd akken ugraw-nni, i wakken ad yessuter akka kra izerfan, ama ɣef s yisem-nni n tmaziɣt akkit, akked kra n tlufa akka, amek i ttxemmim Uzwaw di yiwet n tallit, d wamek i s-teḍra ɣer taggara, acku aql-aɣ nedder di yiwet n tallit n twala, ideg yewwi-d fell-aneɣ ad tt-neddez dayen, ma s akken neqqar ad tt-nefru, ad tt-negzem di ṛṛay-nneɣ, amek ara tt-nefru, amek ara tili, amek ara yili yimal-nneɣ, amek ara ilint tillin-nneɣ. Deg-s lḥaṣul, mačči d ayen ara d-ssegzuɣ akka s wawal, acku tizlit akken yebɣu yili tesɛa kra n tgezzi, tesɛa kra n sser-nni, maca akka d taḥawact, d agzul. Ɣef wayagi ttmeslay ɣef uɣilif-nneɣ nekni s Izwawen, s Imaziɣen. Ɛerḍeɣ fkiɣ-d akka kra n tifrat dinna, mačči kan d aglam, d acu ɛerḍeɣ daɣen, fkiɣ-d akka kra isumar neɣ kra n tifrat i walaɣ nekkini, lḥaṣul, awi-d ukan, awi ufan kra yellan d anaẓur, kra win yellan akka d anaẓur, ad issefru, ad isqerdec akka taluft-nneɣ i ɣ-yeḍran, d wamek nella akka nekni s Izwawen d Imaziɣen. Tanemmirt a Mhenni, twalam, ki d-nniɣ tazwara s-d-ɛawdeɣ, ma ttafeɣ kini wi yecban Mhenni Xalifi ma ihedder, ur yettusum ara, acku nezmer ad nelmed sɣur-s aṭas, aṭas, ladɣa aseqdec n wawalen n teqbaylit n tezwawt, atan twalam-d, yezmer d win Mhenni Xalifi, yezmer ad ihder azal n ssaɛa d snat swayeɛ, bla ma yesdukkel-d, yessedda-d awal n tṛumit neɣ n teqbaylit, atan twalam, s 15 n dqiqa aya, nelmed aṭas imeslayen, un duo, amsin, amiran, l'actuel, mačči d yiwen. Donc, Tizlit-a, cniɣ-tt akked unaẓur, ameddakel Murad Ɛedwan, ad s-iniɣ daɣen tanemmirt. Akka, s-nefk azul d aḥmayan i Murad Ɛedwan, tura nruḥ ad s-nsel ubruy si tezlit-agi, ad nuɣal ɣur-wen. Qqimet yid-neɣ. Aɣilif-nneɣ iban d leqrun segmi d-yennulfa. Aɣilif-nneɣ iban d leqrun segmi d-yennulfa. Am itri am at waɛban iwaquren Buxlifa. Am itri am at waɛban iwaquren Buxlifa. Asmi ken-issedha Caɛban Remḍan ifra tilufa. Wigi deg Atan nuɣal-d, atan nruḥ. Tis kraḍ, tis tlata, d tin i yewwin azwel n uḍebsi-agi, Adrar n Fad. Ɣef wacu i d-iḥekku, neɣ d-teḥku tezlit-agi, Adrar n Fad, Mhenni? Adrar n Fad, tettmeslay-d akka s umata ɣef, daɣen tamuɣli akka n ucennay neɣ n unaẓur ɣef taddart-is, taddart i Wayt Smaɛel s umata, yeɛni deg Udrar n Fad i tezga. Ɣef ayen akka yeḍran i tmetti, amek temmug, assaɣen, acku aṭas n wazalen i ɣ-iruḥen, ilaq ad t-id-nini. Llan wigad yettwalin ass-a d akken tuddsa n zik am akken tin akken yettarran ɣer deffir. Ɣas ulamma taddart, nezmer ad neṭṭef i taddart, ilaq ad neṭṭef i taddart, s tiẓin ɣer zdat. Nessen amek ara neddu ɣer zdat, neẓra d acu d tafrara, d acu mačči s uḍegger n wazalen ara taẓeḍ neɣ ara tedduḍ ɣer zdat ad tleḥqeḍ imal. Deg-s wwiɣ-d dɣa kra n tlufa, taddart-iw kan d amedya, wama, dɣa taggara n tezlit-nni qqareɣ-d, a taddart-iw, a tamurt-iw, a tazwawt-iw. Meḥsub, ayen akk i d-nniɣ am akken yettwaṭebbeq, mačči kan ḥaca ɣef taddart n Ayt Smaɛel, n Udrar n Fad, D acu akk tamurt tazwawt, neɣ ɣas ini akk Tamazɣa. Acku mi d-yerza akken yiwen n yidles, dɣa am akken nexṣer, ur nessin, ur nessaweḍ ad nefren gar usɣan, gar tesreḍt akked idles. Ad ten-nesseɣrbel, ad ten-nessifif, kra ad t-nerr ɣer da, kra ad t-id-nerr ɣer da, ayla-nneɣ ad t-neṭṭef, ayla wayeḍ, tura taluft n tesreḍt ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i yiwen ur tettiliḍ ara akka neɣ akka, ahat am taluft n tgella cwiṭ. Lemmer xerṣum ur d-yelli ara usaḍuf ara d-yinin anemgal, d acu, xerṣum am taluft-nni n tgella, nekkini ma ḥemmleɣ seksu s tɣeddiwt, keččini ahat tḥemmleḍ leḥmis s uɣrum, neɣ ur ẓriɣ ara amek. D acu, lemmer a wi yufan, lemmer ay nessen ad nefren amek ara neddu, amek ara nessuddes. Acku ur ilaq ara neqbel ad d-yas idles awerdan, aberrani, i wakken ad ɣ-ikkes idles-nneɣ nekkni. Nezmer ad neṭṭef deg teflest, nezmer ad neṭṭef deg teflest, amek ad d-iniɣ, la foi, taflest, d acu, ur ilaq ara daɣen ad nḍegger ayla-nneɣ. Wagi d yiwen n uḥric akka ɣef i d-mmeslayeɣ deg tezlit, mmeslayeɣ daɣen akken i d-qqareɣ ɣef usuddes n tmetti, kra n tigawin akka, iruḥ-d tiwizi, tadukli, tayri gar-aneɣ, aṭas, aṭas n tlufa, wwiɣ-tent-id akka i tezlit-nni, xedmeɣ-tt s waṭas iḥulfan tizlit-nni, acku mi ara yettwali unaẓur akka amek teḍra di tmetti-s, ulac acu ara d-yeẓmin, ara d-imiren zzi-as ɛcay, asḥis. Tanemmirt. Ihi, qbel ad nruḥ ad nsel ubruy seg tezlit-agi Adrar n Fad, bɣiɣ kan ad d-iniɣ d akken ifka-yi zzher-iw, nekkini ruḥeɣ kkiɣ-d dinna deg Udrar n Fad, ladɣa di tɣiwant n At Smaɛel, kra n wussan, ad wen-d-iniɣ, nekkini, ad wen-d-iniɣ d tanagit-inu, d yiwet, ḥulfaɣ iman-iw dinna di tmurt n Leqbayel, tazwawt taqburt, anda i ufiɣ taqbaylit-nni iṣeḥḥan, s wawalen iṣeḥḥan, i iǧehden, u daɣen i ufiɣ dinna timeɣnest, acku ilaq ad teẓrem belli At Smaɛel d taɣiwant tamezwarut, neɣ ahat ulac lmetl-is di tmurt n Leqbayel, yesseqdacen u yettaken azal i yidles d tutlayt taqbaylit. Ad nawi ibaḍ deg ussan ameslay akked, neɣ tadiwinit akked uselway n tɣiwant-agi, Mass Ṣadeq Ribayi, umi ttakeɣ azul d aḥmayan. Tura, bɣiɣ leɛḍil ad nruḥ ad nsel ciṭṭaḥ n ubruy seg Udrar n Fad. Tagmat yekkes lqid, terreẓ ur teqqid, wissen ida-k ay amxid. Walaɣ leɛǧeb yeḥlelli, tettṣubbeḍ d ayen ur tettalid, yeḍra-d ubaxid. D acu am-d-wwin bculliḍ, d acu tesbelɛed tesliḍ, d ameslay f ccix. Akka nuɣal-d, teslam-d akka abruy, tizlit-agi, Adrar n Fad. Tura ad nruḥ ar tezlit tis kuẓ, rebɛa, tin umi isemma Mhenni Xalifi, Nuɣal ɣer deffir. A wi yufan a Mhenni ad tfehmeḍ d acu ad d-tiniḍ daki, seg Nuɣal ɣer deffir. Daɣen tuɣalin ɣer wayen tmeslay tasgellina, ma tessiḍ tamuɣli akka ɣef tmetti, ɣef kra n amek tebna tmetti-nneɣ tudert-is. Nettwali akka tikwal nezwar ayen ur iwid ad izwar, nessegra ayen ilaq ad izwar. Deg-s mmeslayeɣ-d akka s umata ɣef ddunit akka, d wamek tikwal ixemmimen n umdan zemren ad ttḥerrifen, zemren ad d-ssemɣin iɣilifen, ad nuɣal, dɣa qqareɣ di taggara, yenna Dda Sliman, awal s lmizan, d akud aɣeddar, hder neɣ qqim, yak neḥḍer laman mi t-wwin waman, yiwen yuker aḍar, wayeḍ yeddeqqim, ččan-t ileɣman, ǧǧan iḍumman, zzin-d igudar, nwan aleqqim, deg ijdi yeḥman, ɛumen iselman, rewlen at tuddar, texla kan teqqim. Taṣeddart taneggarut, ahat tamuɣli akka i umseflid, i wakken balak ad d-ileqqeḍ akka cwiṭ s usentel n tezlit. Twalam, aql-i caṭweɣ ciṭaḥ mi d-tefkiḍ abruy neɣ asefru-yaki n tezlit-agi, acku tura nezmer ad namen belli tella tsuta tamaynut i d-ikkren ay ṭṭfen lǧeṛṛa inaẓuren iqburen, Sliman Ɛazem akka i d-tudreḍ, Yidir, Ǧamal Ɛlam, d wid yakk i wwḍen s anga naweḍ. Tanemmirt a Mhenni. Tura, bɣiɣ leɛḍil ad nruḥ ad s-d-nsel abruy seg Nuɣal ɣer deffir. Ihi qqimet kan yid-neɣ. Anda-t lxir, aqader ugeɛmir, s gar-aneɣ yenfel, yeǧǧa-d amennuɣ, nezgel nettidir, iɣleb-aɣ umnir, aḥezzeb fiḥel, ccah imetluɣ. Akka, teslam-d abruy seg Nuɣal ɣer deffir tura, qbel taneggarut, send taneggarut, amtawa aqbur, nruḥ qbel ad s-nsel, ad d-yini Mhenna Xalifi, d acu i tebɣa ad d-tiniḍ seg amtawa aqbur? Amtawa aqbur d taqsiṭ-is weḥd-s. D yiwet tezlit xedmeɣ-tt tura ugar n 9 iseggasen ar deffir. D acu, yella ad tt-skelseɣ deg uḍebsi-nni amezwaru. Umbeɛd ur tt-skelseɣ ara, yewwi-d akken i nferren, ferneɣ akka gar isental ara d-serseɣ ɣer zdat. Ar taggara rriɣ-tt ɣer tseggatin-nneɣ. Umbeɛd mi d-ssufɣeɣ tizlit-nni, llan kra imeddukal nnan-iyi-d ayɣer ur d-tawiḍ ara kra isental akka ɣef tayri, ɣef... Dɣa tizlit-nni akked yiwet taneggarut-nni tuɣal-d ɣur-s, nniɣ-as ad d-sedduɣ tikkelt-a kra isental-nni, ɣas ma yella lemmer d lebɣi-w nekkini, tidet kan, ad d-sedduɣ ayen nniḍen, acku yella wayen izwaren, yella wayen walaɣ izwar, abeɛda ɣef wayen ɛnan akka timetti dinna akked idles. Dɣa tizlit-a tḥekku-d ɣef yiwen n wawal akkenni, udiwenni, yella-yi-d gar-ayi d yiman-iw, d acu atan bdiɣ-t kan di tezlit, deg umeslay ur zmireɣ ara ad d-mmeslayeɣ fell-as akka, ad d-rnuɣ ad d-mmeslayeɣ fell-as, bdiɣ-t di tezlit umeslay-nni, yella-yi-d gar wallaɣ d wul. D adiwenni, d amennuɣ, yella-yi-d gar wallaɣ d wul, d acu sin akin fran-tt s umtawa. Tanemmirt, tanemmirt a Mhenni. Ihi, bɣiɣ leɛḍil ad nruḥ ad d-nsel ciṭṭaḥ n ubruy si tezlit-agi, amtawa aqbur, neɣ l'ancienne entente s tefransist. Ad nuɣal ɣur-wen. D amezwaru i yelɛan ul, iẓra d acu d-yeṭṭalab. Yenna-yas kečč d amehbul, nekk rniɣ-ik ay imeslab. Ayɣer texḍiḍ i lmeɛqul, tɛuddeḍ tugdul, acku atan yettaɛqul fell-ak. Atan tura, a Mhenni, ad nruḥ ar tezlit neɣ abruy seg tezlit taneggarut i d-nefren. Tin umi tsemmaḍ Liḥala-s, s yis ad nekfu tadiwinit-agi, meɛna ma nuɣal akka si ma s-nesmeḥses, ad d-tiniḍ awal-ik n taggara, tura ad d-tiniḍ ɣef wacu i tettmeslay Liḥala-s, Liḥala-s. D winna daɣen tinna d tizlit, tettmeslay ɣef, s umata buddeɣ-tt i yilemẓiyen akk yettwajerḥen si tayri, neɣ wigad akka tazwara nwan akka ayen ilhan, nwan ad bnun tudert akka s tayri d tezdeg, ɣer taggara tella-d akka tuccḍa, neɣ yella-d leɣlaḍ, d acu, ulac acu yettfuten, neɣ asirem yella, yella. Tizlit-nni tusa-yi-d seg yiwet akka n taluft, d yiwen n waddad akka walaɣ. Umbeɛd xedmeɣ tizlit-nni, d acu ẓriɣ belli ad ḥulfun yes waṭas ilemẓiyen, acku nezmer ad nini d addad yettemcabin. Tanemmirt, a Mhenni. Tura nruḥ ad nsel abruy si Liḥala-s, ad nuɣal ɣur-k s useqsi neɣ s wawal aneggaru. Ihi, walit-tt-id. Wali liḥala-s, wali, wali, taxemmem yal ass, wali, wali, leḥmana texṣer-as, wali, wali, lehna-s melmi ad d-tas. Akka ihi, teslam-d i ubruy si tezlit-agi Liḥala si ur nefren, d taneggarut seg uḍebsi-agi amaynut n Mhenni Xalifi. Ilaq kan ad teḥṣum d akken Mhenni Xalifi d gma-s, yiwet n temyarut i nḥemmel aṭas, i ɣ-yeǧǧan kra n wakud kan, mačči aṭas aya. Iɣsan-is di talwit, tagi d Kaysa Xalifi, TQ5 ad d-yas wass ad s-terr tajmilt, acku d yiwet i d-yefkan aṭas i tira n teqbaylit, am nettat am gma-s Mhenni. Ad nexdem tadwilt ilmend nettat, ad yili deg-s Mhenni Xalifi d wigad i tt-yessnen. Tura, a Mhenni, a wi yufan, k-id-steqsiɣ asteqsi aneggaru, d akken greɣ tamawt, tajellabt-agi n uḍebsi-agi teɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ, acku d tira s tezwawt, s teqbaylit, akken qqaren s tefransist, 100%, d ayen urǧin nwala ahat deg iḍebsiyen neɣ les CD inaẓuren iqbayliyen. Amek i k-d-tusa tikti, amek ad txedmeḍ annect-agi, a Mhenni? Tikti ahat tusa-yi-d seg wayen imuggen, ayen xedmen wiyaḍ deg wayen iɛeddan, acku kulci yettmagga s truẓi n usalu. Bon, ilaq yiwen kan ad ikkes kra n tugdi neɣ kra n ukukru, ad iɛeddi ɣer tigawt, umbeɛd ad yaf dakken ziɣen akken nella nxeddem, nella necceḍ. Tusa-yi-d tikti amek si tama ad d-qqaren tamaziɣt, meḥsub ad nini kan tutlayin, neɣ meḥsub tamaziɣt aql-itt deg tmendawt. Si tama ur tezmireḍ ara, neɣ ur nxeddem ara tiduliwin mi ara d-nessufeɣ aḍebsi, ad tent-nexdem, ad tent-naru s tzewwawt, 100%. Acuɣer? Dɣa nniɣ-as nekkini ad tt-xedmeɣ akkenni, ayɣer ad d-iniɣ percussion, neɣ ad d-iniɣ arrangement, neɣ ayɣer ad d-iniɣ, ttmeslayeɣ i Uzwaw, ttmeslayeɣ i gma, ttmeslayeɣ i mmi-s ɛemmi, ttmeslayeɣ i umeddakel-iw deg taddart. Ur ẓriɣ ara d acu d tamentilt neɣ d acu d ssebba i yi-yawin ad d-aruɣ s tefransist, am wakken mazal ṭṭfeɣ deg tmehrsa-nni n la colonisation-nni taqburt. Dɣa gezmeɣ-tt di ṛṛay, xedmeɣ-tt-id akkenni, ḥulfaɣ s yiman-iw thennaɣ, ḥulfaɣ i talwit daxel-iw, a wi yufan a Rebbi, akka ara nxeddem di yal taluft, mačči kan d aḍebsi, ilaq tiplakin iberdan, ikwaɣḍen, akka ulɣuten, ayen ara nxeddem akk. Ad twaliḍ tura yiwen ad d-yesnulfu studio n ccna, ad s-ixdem studio le savoir. Am akken ilaq ad d-yini s tefransist, mačči studio tamusni. Daɣen ad tafeḍ yiwen ad d-yesnulfu tiẓrigin, tiẓrigin n udlis, ad s-ixdem édition La Meilleure Plume, d amedya kan. Deg wayen ara d-ixdem imru icebḥen neɣ imru ifazen. Wa d amedya kan, dɣa nniɣ-as nekkini ad rẓeɣ asalu si tama-ya, ẓriɣ d ayen ilhan, nessaram kan aṭas ilemẓiyen ara ikemmlen akka. A Mhenni, acu ad k-iniɣ, atan tkemzeḍ-iyi anda i bɣiɣ, acku asentel-agi, neɣ awal-agi d-tenniḍ-agi, d asentel i yerḥan aṭas, aṭas, zgiɣ hedreɣ-d, ttmeslayeɣ-d fell-as, ma twalaḍ TQ5, xedmeɣ-d yiwen reportage akken i xedmeɣ Tizi Uzzu aseggas yezrin, deg uduk yezrin, aseggas iɛeddan, anda nniɣ-d iwacu Iqbayliyen ttarun tiḥuna-nsen s tefransist, timqebrin-nsen s taɛrabt, wi yufan taqbaylit mačči d awal kan, ilaq ad tili d tilawt di kullec, di yal leḥcic n tudert si tmeddurt. D winna, xaṭer nekk ttwaliɣ. Amek? Nekk ttwaliɣ daɣen, ma tessurfeḍ-iyi, ttwaliɣ axaṭer tura ur ilaq ara nettmeslay ɣef tukksa n tmehrsa, la décolonisation, s yisem kan n ukaɣeḍ. Au nom d'un papier, neɣ ur ẓriɣ amek. Ilaq ad tt-nebdu nekkni s wayen mi nezmer di tudert-nneɣ, ad nekkes tamhersa-nni i d-iɣlin fell-aneɣ, umbeɛd ayen irzan tadiplumasit neɣ d lekwaɣeḍ neɣ winna, ass-is ad d-yas, asmi ara tt-negzem d ṛṛay d akken nella d nekkni, d akken nebɣa ad nili d nekkni. Amek ara ttmeslayeɣ s tutlayt-iw? Deg uxxam, deg taddart, umbeɛd mi ara yili ad d-ssufɣeɣ kra neɣ s wudem unṣib neɣ ad kecmeɣ i internet, ad beddleɣ tutlayt, ad ttmeslayeɣ tutlayt nniḍen am akken ttmeslayeɣ i wayeḍ. Ata, iban-iyi-d kra kra, lḥaṣul mačči d ayen isehlen ad iɛeddi kan ad iger yiwen asurif akka s tazzla, d acu ma nger-it s ttawil, s leɛqel kan, ad nessiweḍ ɣer yiswi. Akka, Mhenni, akka, atan keččini tesbegneḍ-d, akka i d-yenna Obama, yes we can, tesbegneḍ belli ma yili lebɣi, tella, kullec yeshel, mačči d ayen i iweɛren, keččini taskiḍ s la couverture-agi neɣ tajellabt-agi n l'album-agi-inek, yettwarun kullec s tezwawt, ur yufan, akken i xedmen Yiqbayliyen, Imaziɣen s umata, ad ttarun, ladɣa inaẓuren, les CD-nsen, neɣ ayen akk xedmen d ifuras, les produits, ad ilin s teqbaylit neɣ s tezwawt. A Mhenni, waqila nesla kan ar taggara n tedwilt, ǧǧiɣ kan ad tt-nekfu s wawal-ik aneggaru. D acu-t wawal-ik aneggaru, a Mhenni? Awal-iw aneggaru akken, tanemmirt ɣef uncad i d-necdeḍ i tiliẓri taqsemmust. Nekkini mačči d win i d-ittmeslayen aṭas, mačči d win i, akka, mačči d win iḥemmlen ad yili d azayez. D acu, taqsemmust, ma si ḥemmleɣ-tt, bɣiɣ ad d-rreɣ i tsutert-is. Ssarameɣ ilemẓiyen-nneɣ ad kecmen akka cwiṭ i tezlit tamḥaddit, acku nesɛa azum, nesɛa yiwet taluft ur tefri ara, nezmer ad necnu tayri, nezmer ad necnu tadukli akkit, d acu daɣen ur ilaq ara ad nettu taluft, tamagit, ssarameɣ ad d-kkren ilemẓiyen, ad cennun fell-as, ad ilin d ixulaf. Akka, akka, a Mhenni, yal yiwen ad d-yefk taḥjurt-is d lebni n teqbaylit, n tezwawt, n tmaziɣt s umata, taqsemmust sya, keččini s tira-inek, s tẓuri-inek, s wayen akk i txeddmeḍ i teqbaylit, wa deg uḥric nniḍen, akkenni ad yali wexxam aqbayli di yal aḥric n tudert. Ihi, wid tid d-yettwalin, ad wen-d-iniɣ tanemmirt kenwi d-iqqimen yid-neɣ. Ad nemlil ahat di tedwilin i d-iteddun tiyaḍ akked Mhenni Xalifi, ad nawi yid-s aṭas isentalen, f isental nniḍen. I sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ, ihi, qqimet di talwit.